Ca dee pa̱r wei. Ala kɛn yom ti diaal ti mëë dan ɛ jäl kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ nɛy ti kɔn kɔakɛ thɔr, nɛy ti kɔakɛ riɛn nhiali. Thilɛ ram mi ti̱i̱ riey nhial kɛ däärɛ ɛ cɛ riey thac ɛ kap ɛ jɛ bɛ gua̱a̱ ɛ bɛ thi̱n kɛ jɛ kɛɛl. Bɛ bi jɛ rɛy tëc kɛ mi naan ɛ dɔ̱ŋ cɛ ben thi̱n. Ŋän myself, I'm thank God a lot. Okay. Ta̱rɛ jiäk lɔc mi di̱i̱t kä ɣöö Mother Day ɛ danɛ kun a yuɔth kun a tek bi ram man wi̱c bi tɛth lɔc ti thi̱n. Ɛnɔnɔ ta̱rɛ jiäk lɔc kɛ cä ma luth kɛnɛ tëë kɔn ɛ ci put kä tiɛɛr guɔl i̱ di̱t ci lɔcdiɛn yɛ wä tek ɛ jiɔm kɛ heart attack ni kɛ whatever ni ci pua̱nykiɛn ci kɛ wä cuuc kɛ jɛn situation ɛ dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n dhɔran. Cɛ dee guiy la wä tɛk kɛ ma lat kɛ ni yɛ kä ŋäk kɛ tëët ci ben ni time kä jɛ man di̱t wä bɛ jiɛn ci ben ni time kä accident ba lat. Thilɛ mi ya lat ɛ ŋa ni duɔ̱ɔ̱r. Okay. Kä ŋän, to be honest with you guys, I'm very happy for you. In ciɛ ma dial. A yɛn ji̱ ram mi ji̱n tɛm mi lo̱o̱k kä ŋä bä. Ɛnɔnɔ näk ni rɔɔdu kɛ duun mi lo̱o̱k thil mi lo̱o̱k kä ji̱. Okay. Kä cɛ i̱ dee mi blame ɛmɛ ci kɔn ku gaw pan ɛmɛ tɛm mi ci ŋɔ jiɛ walɛ i̱ ji̱n. No, no, no. Ciɛ ŋän kind of those people mi la kar yɛ de kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi te ram kɛ rikɛ. Duun mi cɛ wee tuɔɔk yu i̱ kan jɔ ram dɔ̱diɛn yɛ jiɛn yɛ wee bɛ tuɔɔk ɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Bi pal lo̱k kuoth duk ɛ ŋäc. Ciekɛ mi cɛ ŋä luɔ̱ny raar yɛ ruac kɛ gaatkä. I'm happy. Yom cɛ naŋ bä nyɔ jiäk kɛ wɛy ɛ jiäk jɛ. Okay. Kä mi ta̱a̱ kɛ yi cuäär ɛn gɛɛr ɛ kɛl wi̱c caar ɛ te kɛl tɛ tɔ̱wä. Bä nyɔ ni yɛ kɛ kueny bä nyɔ gɛr. Thilɛ mi la big deal puɔ̱ny ni puɔlɛ. Cia gua̱a̱r ya wä scared. Wun mi duaak mi ci di̱t mi pay ciek di yiet a jiɛn. Wee yɛn a jiɔ tek wee a nyaadu ba wee thurbil. Ŋu la ba thurbil kä cɔal ɛ accident ca ŋu pi̱i̱m mi thurbil mi dɔŋ. Ɛnɔ cɛ thurbil yɔ naŋ i̱ puɔ̱nydä kään. Ɛn ɣöö mi ci accident mi ci ɛ lat. Bɛ i̱ yiɛn kɛ seat belt. Seat belt bɛ i̱ tie so high. Bɛ tekɛ mi bɛc puɔ̱nydu. Bi lɔcdu bɛ bɛy. Bi ŋutdu bɛ bɛy. Nɔmɔ ciɛ riɛk. Ɛnɔ mi ken ɛ cuɔ̱p, mi ken ɛ cop. Ɛ cɛ cop ni ri̱ŋ kɛnɛ räl kɛ muscle i̱. Bikɛ gɔw. Okay, tɛ mi cɔal i̱ physio, tɛ kɛ wä bi ja̱l, tɛ wä bi wä pi̱n ti leth leth, tɛ wä bi teti kɛn ti diaal ɛ tɔ ba ri̱ŋ ɔmɔ. Ca nuɔr ɛ seat belt ɔ mi cie ɛ puɔ̱t ɔ mi cie ŋɔŋ ji̱ bɛc ɔ. Ɛnɔnɔ bɛ wä heal kɛ kɛn ti cär kɛ tɔ̱ diaal. Ŋot ɛ la wä thilɛ mi cɛ yar puɔ̱nydu bi kuothdu bi jiö thank you. Bɛ pual bi bɛy ni jɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔɔt mɔ. Bi mask kɛ painkiller ni gua̱a̱th ɛ na dɔ̱ŋ pen ji̱ ciaŋ and then bɛ calm down bi loc rɛy län ikɔ. Ca ŋä moc 1 week ji̱ la ta̱a̱ cäŋ. Jɛn ya nyin kä nɛn buɔy kɛ pak nɛn la ɣöö ta̱a̱ kɛ lɔcdä mɛ bɛy mɛ wee riet ɛ thurbil na yɛ mi cä wee tuay ɛ jɛn ɛ yɛ lat mi di̱i̱t ci ji̱ lat ŋä jiö lɛn yɛ lɛ guiy nɛ mɔ. Ɛ jiö thank God a lɛn ilɛ diɛl kɛ jɛ. But to be honest with you guys, I'm very okay. Yɛn nyɛ ma dial caŋ yɔt kä kä Nairobi. Ka̱n telephone kɔn ka̱n kɛ luɔ̱ŋ kɛ kap ci ɣöö tɛk mi näŋ alɔ. Lakin ɛ time kɛn ɣöö ŋän busy. Kɛ ɣöö ka wa̱i̱ni mi ya guic ɣöö tɛk mi ci tuɔɔk kä ji̱ ɣöö jɛn gua̱a̱r naan ɛn dɔ̱ŋ kua la ba ɣöö i̱ ji̱ raandiɛn kɛ ɣöö kua business diɛn yɛn buɔl tu. Ti kɛ appointment gua̱a̱mɛ bi ci ɣöö gua̱a̱mɛ ba nɛm wä ciɛ te nɛ mɛ nɛnɛ kɛ tëë diaal ëë ala cia kɛn wän. Kɛn ba kä wä ciɛ. Ɛn ɔ cɛ cua busy kɛ kɛn appointment ni tɔrɔ. Ka rɔɔdɛ jiɛ time dee bi jiö yɛ I'm okay. Min bä la̱r yɛ yɛn ɛ diaal cia puɔth rɛ guic ca gɔ̱rä kɛ gua̱a̱r dɛ bä. Ca puɔth rɛ ca jiö thank you. Ca diit dhol mi cɔal i̱ Jeremiah ca yɛ okay. Okay. Kɛ ɣöö jɛn i̱ carɛ min ci gɔɔy kuɔth ɛ lät kä ŋä Kuoth mi di̱i̱t. Rɛy bar i̱ lieth kɛ ɣöö ɛn ɣöö ca i̱ yieth kɛ yieth mi di̱i̱t mi ciɛ kɛ mɛ naan bi thurbilu ɛ bɛ jiɛɛn immediately like that. Ɛnɔnɔ ciɛ yieth mi tɔt jɔɔ tɛ nɛy ti ci ruac naŋ kɛ ni ji̱ gua̱a̱r naan straight away la ɣöö. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔ mi ci kään thi̱n bi Kuoth bi jiö thank you. Jiö Kuoth dɛ thank you, jiö yɛn ciɛ ma dial ci ŋäc yɔt kä, jiö yɛ thank you, I'm okay. Okay? Ɛ jɛn na nɔŋ diɛ lar yɛn ɔmɔ. Kuoth Nhial tɛ gua̱a̱th kɛ ti dial. La tɛ kɛ cäŋ mi bi lɛ tuɔ pay ɛmɔ bɛ la black to you. Cɛ mi ni ɣöö ci jiäkä, cɛ mi ni ɣöö ci cu cuuc bi yo̱ dɔŋ thi̱n. You have to get out. Bi luny jɔw bi nyin ku te gɔw te gɔw te la te ji̱n i̱ wän bikɛ lɛn i̱ luny kä ji̱. Ɛ jɛn ta̱a̱ na dɔ̱ŋ tek tek jiön i̱ yɛn ciɛ ma dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ŋän gɔaa. Puɔth dä min cä puɔth ca lar ɛ ɣöö thank God kɛ ɣöö cɛ mi gɔaa ni jɛn cɛ lat kɛ ɣöö ca kään. Ɛnɔnɔ thurbil ɛ ca yɛ kap kɛ tha̱a̱ny mëë ba dhɔra kä dɛny jɔk ŋän ɛ ŋän nyɛ dɛny jɔk a ciɛ ŋän nyɛ mi dap kɛ rɛw. Thilɛ thurbil mi yɛ riet tha̱a̱ny mëë ba dhɔr gua̱r ba yɛ bi jiɛ gua̱r ta̱a̱ thi̱n. Ɛ yɛn ka̱n ɛ moc insurance bä yɛ dam ilak that dee nyɔk ɛ go̱o̱r kɛ wɛy yɛ dan ɛ kɔn ɛ jiɛcɛ. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn ɛn a nɔŋ tuɔɔk ŋän mi la̱r yɛ. I'm okay. Okay, yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ yɔt, aŋu ci tuɔɔk, gua̱n jiɛŋ na ɛ cɛytan, ɛn tɛ mi wur kɔɔr kɛ ŋu kɛ ŋu tɔrɔ diaal. I don't care. Mi wur kɔɔr tɛ kɛ mi wur kɔɔr mi ci Bible lar. I don't care about those things. Nɔmɔ jɛn gua̱n na dɔ̱ŋ bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n dee cie ma diaal jiö. Thank you. Nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ca ŋuil kɛ riɛk ma di̱t. Nɛy ti ca ŋuil kɛ telephone. Ɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci cop kä ŋa. Kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ca ŋä lɛ yɔt kä kɛ jɛn accident ɛmɛ. Thank you very much. Cä lɔcdä ɛ tɛth. I'm okay. Everything is fine. I understand. Yeah, kɛn di̱t go̱r kɛ ni ɣöö nɛnɛ dee kɛ lɔ̱ŋ kɛ tɛth lɔaac. Okay. La lar kɛn a bä kä ɣöö gua̱da mi mu naŋ ni nɛy bä kä derɛ gɔaa. Kɛ lia̱a̱ te kɔn jɔɔdɛ te mi guɛy jɛ bɛ jɛ math. Ɛnɔnɔ ɛ cäŋ ɛ ram mi tɔɔt mi kä rɔɔdɛ ni nɛn känɛ ni dap känɛ ni cieŋ ni yɛn ŋuɔdɛ jiɛnɛ. Ɛ time kɛ ti diaal in ca lar ɛ jɛ ruac Kuɔth mi yi time la bä ɛ lɔcdu la bum ji̱ ram mi ci duɔl kɛ you don't even know your time. Kɛnɛ dɛt kɛ ŋäc kɛ ni Kuoth Nhial lɛ danɛ no̱o̱ŋ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔ ɛ jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tuɔɔk ɛni ci lɔcdä cɛ tɛth. Kä yɛn i̱ diaal ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ cia pal mɔ cia wä la̱t ɛ gɔaa lɔ̱ŋ kä Kakumɛ. Ci lɔcdä cɛ tɛth. Man naan a lɔ̱ŋ kɛ mal yɛn gan ma diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛnɔnɔ kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r ŋa̱n am okay. Ɛ jɛn ɛn a dɔ̱ŋ dee la̱r yɛn ɛmɔ Kuoth malä ɛ kɔn puɔthä kä bɛ dhɔran bɛ nyɔk mi kɔw jɛ kɛ dup diaal. Ɛnɔn bi ciaŋ ɛn la ti thi̱n i̱ wän bɛ ŋuɔ̱t tɛm thi̱n. Ɛnɔ ɛ jɛn ɛn a dɔ̱ŋ dee la̱r kɔn mi cär kɛ nɔm cɔm nɔ rɔ̱dan kɛl kɛl lan ɛ wecdan kä kɛ buɔ̱m luaac kɛ tɛth luaac kɛ cär gɔw. Ŋän mɛn a dɔ̱ŋ dee kuuth thi̱n in täämɛ kɛ ɣöö ca ku luny kä green tɔ la show. Min dee kuuth thi̱n dee jiö yɛn ciɛ maari. Ɛ kɛn ɛ jɛn kɔw nan kɔakɛ wäl ɛ la wäl ɛmɛ ruac kɔn thi̱n ɛ. Ɛ wäl mi jiääk mi dee i̱ kɔa jäli. Kä dee i̱ kɔa li̱ŋi. Tin kɔn tin dɔ̱ŋ latkɛ la gakɛ nikɛ raan mi tëëkɛ mi cɛ gɔ̱r kɛ kui̱du biɛ nyɔk gɔ̱r di̱t thiee mi ciɛ thuɔ̱ɔ̱. Ɛ la ruac nan ca lat politician kɔn kä ɣöö thilɛ gaat Nuäärä ti ca nä. Yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ la rual. Kä kamɛ dini kɔn nɛy tin diaal kɔn la ruac kä ciöwni nɛy ti kɔn la cɔal kɛ rɔ̱diɛn kua̱r community ni kua̱r luaak Kuɔth ni yɛn diaal warɛgaknikun ɛ kɛ ban nhial. A kɛ ban nhial kä ɣöö ga̱a̱c ɛ kac kä ɣöö Nuääri ca kɛ nä, Nuääri derɛ kuɔl ka̱n ɛ ka̱n kɛ nä di. Ɛnɔ Nuääri ca kɛ nä. Okay. Mi lat kɛn kɛ kɛn gaat Nuääri tin kɔn dɔ̱ŋ ti kui̱ kumɛ ɣöö i̱ thilɛ Nuääri ti ca nä gaŋɛ ni kɔam ni kiɛn. Kɛ ɣöö kɛn gaat kɔn dɔ̱ŋ ti kui̱ kumɛ ciɛ ɣöö nɛnɛ guiy kɛn ɛ ɣöö mi lat kɛ kä kɔn i̱ gɔaa. Lakin kɛ min daanɛ dɔ̱ŋ jiäk raanɛ kɛ mi nhɔk raanɛ. Ɛnɔnɔ bi raan ɛ dependent ɔmɔ kɛ ɣöö nhɔk wi̱cɛ kä tɛm mi jiäk thi̱n. Ɛnɔ kɔn diaal kä kua̱r community ni kä kua̱r lueeni kuothni. Ɛnɔnɔ gɔ̱a̱nɛ warɛgakni kɔn. Gaŋnɛ kac. Jiönɛ na ya kɔn na jɔc kɛ. Kɛ kɛ nɛy ti la puɔth kɔn kɛ ni ciaŋ mi kɛ nɛy ti käliw. Ci kɔn dee lɛ la wi̱i̱. Kä ci kɔn dee lɛ ruac ca̱r kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ tɛk kɛ kɔn täämɛ. Ɛnɔ go̱o̱nɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ci la rual kɔn baaŋ. Ala ɣöö ruac ci di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Kuanɛ go̱o̱ri ɣöö dee kɔn lɛ lät. Kuanɛ go̱o̱ri mat kɛ ɣöö yɛn a mi ca ji̱ da̱k la̱a̱ni te ram ɛ ta̱a̱dɛ te ram ɛ kɛ nhökdɛ mi nhɔwɛ te ram ɛ kɛ duundɛ mi lo̱wɛ tɛ mi nyiirɛ ji̱ rɛ yieen kɛ tɛ mi te di̱t i̱. Wi̱c min nɛy tɔ̱ ca rɔ̱diɛn la lua̱ŋkɛ. Mi päl yɛn kɛ kɛn ti diaal tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ŋäc yɛn ɛ ɣöö nyin wec muɔ̱ɔ̱n bikɛ dhil ti thi̱n. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ Kuoth mi ken ɛ cɛy-tan ɛ ku ŋɔaani la yär ɛ ken ɛ näm ëëdan ɛ cikɛ gaak. Thilɛ ram bi luäŋ kɛ näk kä kɔn nɛy ti ruac ti bi dhil kueer kɔn kɛ jɛ cɛy-tan ciek mëë ci Kuoth kɔn kueer kɛ jɛ mëëdan. Mark my word. Mɛ la̱rä yɛ ruaacni ti ri latkɛ gaŋnɛ kɛ warɛgakni. Ni kä yɛn kua̱r community ni, kua̱r lueeni kuothni, kua̱r ciöwni diaal. Ɛn ni ram mi tekɛ lua̱ŋ ɛ warɛgakdɛ a läth ni al ɣöö nɔmɔ mi ci tuɔɔk thin 2013 nakä ni tribe mi cɔal i̱ Nuäär. South Sudan tekɛ 64 tribe. Tribe ɛn mɛ cɔal i̱ Nuäär ɛ jɛn tribe ɛn an dɔ̱ŋ ci lia̱a̱ South Sudan ci di̱t kä jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö mi ci na cuɔ̱ŋ ala South Sudanese kɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ dee ciaŋ system a dee no̱o̱ŋ ɛ kɛn. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö kɔn ci kɔn a lo̱k. Ɛnɔnɔ ni ɛn kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la jur mi ci raan rɔɔdɛ jiɛ kɔm mi ŋuan ni Nuääri thi̱n la jiäk rɔɔdɛ kuäär mi gɔaa kɛ la jiäk respect kä bɛ ciaŋ lan mi di̱i̱t kä kɔn bɛ jiäk duunaan lo̱k kɔn rɔ kärɔ. Kɛ raan ni ŋän cä mi gɔaa cä dee jiɛ kɛ bä tok bä dɔl bä i̱ bɛ leny kɛ buɔy lɛy kɛ cä mi gɔaa cä jiäk kɛ ciötdu. Ɛn nɔmɔ ɛ ɣi̱i̱ ti̱ti̱ mi näk kɔn ɛ jɛn nɔmɔ kä ruaadɛ ɛ jɛn ɛ yär nyin kɔn. Go̱o̱nɛ ni jɛ kɔn ɛn luɔcnɛ kac. Gaari tin kɔn la gaari kɔn la gaari Nuäär tin te kui̱ kumɛ thilɛ ram mi cär kɛ kui̱dan kɔn nɛy ti ruac ti thilɛ. Okay. Lakin lan ni thuɔ̱k kɛ ɣöö ni ɛ ruac Kuɔth jɛn la thuɔ̱k kɛ ɣöö bi thuɔ̱k jakä lɔr ji̱n mi ruac ji̱ kɛ ka̱a̱cni ka̱a̱cni ku te rɔ ba yɛ wä dueec. Kɛ ɣöö wa mi leti mi jiääk leni yɛ kärɔɔdu. Kä mi leti mi gɔaa Lät ni jɛ kärɔɔdu. Okay. Kɔn nɛy ti diaal ti ruac ti go̱o̱nɛ jɛ kɔn ɛnɛ. Ɣɔ̱nɛ jɛ kɔn ɛnɛ banɛ kac banɛ jɛ gak. Okay, banɛ kac banɛ jɛ gak, banɛ jɛ lar ɣöö Nuääri ca kɛn a thin 2013 ɛmɛni walɛ ŋuɔ̱t ɛ nakɛ ni Nuääri. Warɛgak ti diaal ɛ tɔ̱ mi wä kɛ wä cop kä kumɛ mi naan ɛn käp wäl. Bɛ kɔn ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdan wi̱ny muɔ̱ɔ̱n humiliation ca ɛ nhɔk. Ɛ jɛn kual a kɔn la woc kɛ ni jɛ kä wec mi ci cop kɛ ɣöö kän kɔn ɛ woc mëë ci South Sudan cop. Ɛ jɛn ɛn a nɔŋ ku kɔn rɔ ral ɛ humiliate rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ tɛmɛ. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö nɛnɛ dee te ni ram ɛ nhiam. Ɛnɔ nɔmɔ ba la̱r kɔn gɔ̱a̱nɛ warɛgak ni cie mi cia liŋ kä Dɛn Tɔ̱a̱ŋ, cia liŋ kä ga̱ri ti kɔ̱kiɛn, cia liŋ kä Macäŋ Nyä. Wuni kɔn buɔ̱m buɔ̱m ni kɔn in kui̱r kɛ riɛk ɣöö te kɔn thi̱nɛ tin kɔn ca i̱ go̱r ɣöö nɛnɛ dee kɔn ba̱ny piny ɛ cäŋ tëëkɛ mi dee raan nä dee rɛ näk kɛ kɔn kɛɛl. Please lua̱ŋnɛ kɛ kɛ min go̱r kɛ kɛn. Okay, lua̱ŋnɛ kɛ kɛ ɣöö banɛ warɛgak ni tɔ̱rɔ̱ banɛ kɛ jak. Ɛnɔ banɛ kɛ jäk kä gua̱a̱th ɛmɔ ca ŋa̱c ɛ kɛn kɛ ɣöö wi̱ny muɔ̱ɔ̱n la tɛk ɣɔw kɛ bo̱o̱th. Ɛ cäŋ ɛ ni tut ɣɔw la tɛk kɛ tut bo̱o̱th. Kä ɣɔw kɛ tut te rɛydiɛn kɛ tut ŋuan. La tɛk kɛ tut kɔn dɔ̱ŋ bo̱o̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p tin kɔn dɔ̱ŋ ba ɣɔk naŋ la kä ba ɣɔk luɔ̱c cäŋ ɛ yɔk kɛn. Ɛnɔnɔ tɔ̱rɔ̱ kɛ ti la ti thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ala ɣöö kɔn go̱o̱nɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ga̱a̱nɛ kac. Ɛ gaari tin kɔn dɔ̱ŋ la̱t kɛ ni kɔamnikiɛn. Ɛnɔnɔ ɛ kɔn ca näk kɛ mi jiäk raan ɛ la jɛn. Jiönɛ kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn nɔmɔ lat yɛn a ciɛ thuɔ̱k cia liŋ ci lo̱l cɛ ruay, ci kun puɔc cɛ ruay kɛn gaari diaal cikɛ ruay kɛ ɣöö kɛn plɛni ti ri lat yuk ɛn kɛ ti ciɛ lat ka way kɛ ti. Ɛnɔ ka way la tuuk wee duun ɛ mäth kä dɔl ɛ tök. Ɛ cäŋ bɛ woc ni ji̱ lät. Cɛ i̱ woc lät kɛ yiey ti jiäk kä cɛ i̱ woc lät ɛ la ɣöö nyuuth ɛ jɛ ji̱. Pucɛ ji̱ mäth, pucɛ ji̱ mäth, wowɛ ji̱, wowɛ ji̱ mäth. Ɛmɛni ci wä pɛn i̱ yiër. Ɛnɔnɔ. Ɛmɛni ci system dɛ cɛ cu block. Ko la ɣɔw ji̱ raar bɛ system dɛ cu block kui̱du. Mi ci wee ɣɔn jɛ thim wä kɛn ti diaal i̱ ŋäci. Cikɛ la kɛn bi lɛ ŋuɔ lät kä tɔ. Ko cɛ i̱ wɛr raar already. Ɛ jɛn tëë ka wa̱a̱ ɛn ɛmɔ nyin kɛ ti la lät ɛ bɛ raar. Ko jɛn i̱ tëë ci na kui̱r kɛ jɛ. Okay. Thilɛ competition mɛ te kɔn thi̱n ɛ gɔaa ni ŋän ɛ gɔaa ni ŋän ɛ gɔaa ni ŋän thilɛ. Okay, jɛn ba lɛl ɛ mäth, ba lɛl ɛ mäth mɛni cɛ cop gua̱a̱ nan in go̱o̱rkɛ. That is the life. Ɛn nan in dɔ̱ŋ yian kɛ ro̱l kɛ wa̱a̱ go̱o̱nɛ jɛ ɣöö warɛgak ni kɔn diaal. La̱thinɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Min luäŋi kɛ ɣöö di̱t la la̱rɛ kɛ warɛgak and then ba la̱th wanɛ mɔ. Ɛnɔ ba warɛgak ti diaal ɛ tɔ̱ ba kɛ ɣöö guic. Kɛ ɣöö kɛ wa̱a̱ ni yɔ̱ŋ bo̱o̱ni kɛn bo̱o̱t kɛ kɛ warɛgakni. Cikɛ bo̱o̱t kɛ ca lar ɛŋa te cuɔ̱ŋɔ ɛŋ kɔn te nɛ cuɔ̱ŋ te nɛ mɛ nɛnɛ ruacɛ kɛn ɛ too much lakin ba lat kɛ gua̱a̱r. Ɛnɔn bi warɛgakni bikɛ wä lät rɛy mi. Go̱o̱nɛ jɛ wä lanɛ cuɔ̱nan kɛ ɣöö thilɛ ram mi lɛl ɛ ŋuɔ̱t ɛ tämɛ kui̱ gɔ̱a̱r. Kɔn diaal ci kɔn a gɔ̱a̱r a yäŋ ŋi̱i̱c rɔɔdu niɛn kä Facebook mɛ ji̱n gɔ̱a̱r tu. Ɛn a go̱o̱nɛ rɔɔdan kɔn ɛnɛ gɔ̱a̱nɛ warɛgakni tɔ̱rɔ̱. Gaknɛ kac ɛn an a lar jɛ ɣöö ka̱n kɔn na kɔn ya kɔn na mɛn yɛn tämɛ ko̱r jan ithin. Thilɛ mi wäk kɛnɛ ɣöö ja̱a̱thni giääkni ti̱ti̱. Tekɛ kɔn ti ruac kɛ kɔn ila giääk ti ca kɔn moc mec kälɛ mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö thiaŋkä jɛ ciɛ pan. Ɛnɔnɔ. Kac mi di̱i̱t mi ya kac kɛ yɛn ko̱rɛ ca tɛr kä wa̱a̱t ciɛ kac mi tɔr ɛ kac mi den a li̱w. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ti piny cieŋ gua̱a̱m mi ti tin kui̱ kumɛ yɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛ kac kɛ ɣöö bi raan nɛn tiaarɛ mi di̱i̱t i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ ba kulɛ guic ɛ ɣöö ci na kulɛ cuuc ɛ puc. Okay. Ɛn puɔ̱nykiɛn kɛn nɛy ti kɔn ɛ ya jäk ɛ kɛn ɛ jɛn kumɛ li̱w ni puɔ̱nykiɛn kɛ buɔth. Thilɛ payment mi jiäk kɛnɛ thilɛ kuän in cam raanɛ. Wee mi̱th yɛn kä nɛy ti kɔn ɛ jɛn i̱ dɔ̱ŋ derɛ kulɛ däk. Ɛnɔnɔ lakin tiɛn ɛ kɛ riet ɛ tɔ̱ ɛ wee ba lar ci nɛy ti puɔt ti da̱a̱n ɛ cikɛ li̱w ci nɛy da̱a̱n ɛ li̱w nɔmɔ ciɛ jɛn ɛ naan ɛ dɔ̱ŋ te wi̱i̱dan ɛ lia̱a̱ teni kɔn jɔɔdɛ. Ɛ cäŋ ca lat inɔnɔ cuc la bibi naŋ nhial a kɔn ni ɛ wä go̱o̱ri gua̱a̱ tuɔɔk duɔth thi̱n. Bi kɔn wä tekɛ ŋäc. Ɛnɔnɔ tɔ̱rɔ go̱o̱nɛ jɛ wä banɛ kɛ guiy. Kä ta̱nɛ kɛɛl kɛ dämanani Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ cɛ rɔɔdu thop tämɛ kɛ kui̱dan cɛ lat wä bɛ li̱w kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ cäŋ tëëkɛ ti jiäk jiäk ti lat kɛ kä jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ cɛ lat wä jɛn. Bɛ li̱w la nuɔ̱ɔ̱r cäŋ wɛɛkɛ bä ɛ happy. Ɛn ɣöö bɛ li̱w cɛ rɔɔdu thop. Ɛn a känɛ dual kɛ lia̱a̱ ciek kɛ lo̱lɛ ca yiɛn. Cua ɛ luny cua ɛ bɛ kap ɛ cie mani cua ɛ la̱th ni wi̱i̱ thuɔ̱ɔ̱cdɛ.